Pa loke ta trata e kaso di Natura Development ta esaki ta ku mirando ku e kaso a bai na hof, na dus na gemeenschappelijk hof i kinan tres hues imparsial a dikta ku pa bo por konstruí un beach bo mester pidi un ontheffing. Dus esei ta e kaminda ku anteriormente no tabata i nan tabata tin diskushon entre e desaroyador i Land Aruba i awor kinan vanuit e Ministerio di Naturalesa, dus pa nan por yega na un beach nan mester kana e proseso formal. Dus lei ta konta pa tur hende. Dus e petishon pa ontheffing, si nan ta bai serka minister di Infrastruktura pa haya un aanlegvergunning, esei ta un stap, pero meskos ku e aanlegvergunning un di e kondishonnan ta ku bo mester ta na Ministerio di Naturalesa pa pidi un ontheffing. I den e kaso aki e tres huesnan imparsial a bisa ku nan mester un ontheffing, dus ku akinanan pa mi komo minister di Naturalesa esaki ta duna mi alegria pa mustra ku kualkier desaroyador awor kinan mester tene kuenta ku promé bo bai konstruí, si tin espesie protegí i si bo ta bai afektá nos naturalesa, bo mester pidi un ontheffing for di e Ministerio di Naturalesa. Pero mas ku tur kos tambe den e sentensia akinanan e huesnan a bai asina leu di analisá tambe kiko e ROPV i ROP i ROPV ta dikta i den e kaso akinanan unda ta trata marine zone, akinan ta un kaminda ku bo no por konstruí un beach. Dus esei tambe ta loke e e huesnan a bisa i a dikta den e veredikto akinanan. Dus den e problema akinanan kiko ta ta ku esaki ta un di e poko áreanan òf un di e úniko áreanan ainda ku a keda na Aruba kaminda ku bo tin e koral, bo tin e turtle grass kual ta e yerbe di kaña i tambe bo tin e mangrovenan tur operando, trahando, sobrebibiendo den un forma kasi intakto. Dus nan ta den nan mihor estado i esei nan ta yama den terminologia di naturalesa e power of three, unda bo tin tur tres ehersiendo nan funshon pa asina ki nan oumentá nos biodiversidat i nan funshon ku nan tin den nos naturalesa i esaki ta algu ku nos lo ke protehí, pero awor ke nos tin ku warda pa wak kiko ta bai ta e petishon ku ta bini. Fuera di esaki tambe e desaroyadornan a disidí di bailar i den esaki mi tin 3 luna di tempu pa kontestá nan petishon i na su debido tempu mi lo kontestá esaki tambe.